Aluukkut ataasinngorneq februaarip aappaat 2026. Massakkut qassinngorpa? 20.49 unnukkut, tassa qanittumi naammasseqqammivugut Inatsisartut ataatsimiittarfianni. Alianaak unnukkulerlugu, unnuttalerlugu taamatut ataatsimiinneq. Immiussassatut inissisimaniassammat eqqarsarlunga oqaasertalilaarniarlugu. Tassa pikkunaqaaq ulloq taamaattoq aqqusaarlugu imatut paasillugu. Ulapputerpassuit, piareersarnikorpassuit immikkut ittumut ataatsimiinnissatsinnut tassa paasillugu aamma atortussaajunnaarallarpagut. Naluara malinnaasimanersusi. Kisianni eqqumiilaartorujummik ulloq soorunami ingerlavoq. Tusareernikuusagut tusaqqippagut kisianni aamma nutaat. Uanga soorunami Facebookikkut angalaaraangatta ilaa ilanngullugit ikkussisarpunga. Inuit tamarmik ilaatigut takusinnaanngilaat kammalaatima taamaallaat ilaa ilanngullugit. Kisianni allaat angalaartarnerit qaqilertorneqarput, unioqqutitsisimasut tulluusooq inissinniarsaralugit. Eqqumiitsorujorujummik ullumikkut ulloq ingerlavoq. Kisianni tassa Inatsisartut suleriusiat ullumikkut aamma taamatut oqarniannginnama unammillerneqartoq kisianni aamma misilinneqarpoq. Ullumikkut sivisuallaassanngilaq aallakaatitsinera sooq una aallaavigalugu, Aluunnguaq Nikkulaat Nuummiit, aamma sianertoorpoq taqqanaatitsigupallaalaarlugu. Hello. So, qujanarsuaq. Tusass, bye bye. Ja, tassa nalunngilarsi aamma ilaatigut tassa liveraangama sianerfigitittuttarpunga qaqugutsigoorpoq. Kisianni tassa alianaappusiaas Erni aamma Sisimiuni malinnaavoq aamma Jens Skifte. Imaattoq. Immaqa uannut pingaarnerpaaq ilissinnullu neriorsuutigisinnaasara. Livertarnikka eqqartorneqangaatsiarput. Allat inuit aamma eqqartorneqangaatsiarput. Neriorsuutigisinnaavara unneqqarillunga tassa unitsinnavianngilakka. Nipangernavianngilanga. Tassa naatsumik immaqa taanna taallugu neriorsuutigisinnaavara. Aluu Iisaaq qangami, Qinngutsinni aamma Helene malinnaavoq, Aluunnguakkut. Kisianni uteqattaarneqangaatsiarput aamma oqaatigisartagarsimasakka, immaqa aamma allat naluara. Kisianni ajuallaassutigineqartartut nassuiartarnikuuakka, naatsorsuutigigaluarakku paasissagaat sooq taamatut oqariartuutigineqarnersut. Kisianni aamma ullumikkut nutaarpassuarnik takkuttoqarpoq. Imatut immaqa qanortoq kusanartumik taalara. Aatsaat uanga misilippara. Illuatungiliuttuutilluta ajorineqartugut nunatsinni aqutsinermut tunngatillugu. Aatsaavissuaq misilippara taamatut. Tusagassiortut aamma naammassigatta malugaara malugisimagaat tamaat oqartussaaqataaneranni allannguineq. Kisianni tassa taanna amerlanerussutillit piumasaat allatut ajornaqaaq. Ja. Nuka Ole Berthelsen allappoq qangaana Inatsisartut ataatsimiittarfiat naalakkersuinikkut eqqartuussivinnguami. Ulloq 2. februar 2026. Immaqa malinnaasimagussi tassa taanna eqqumiigilaariga, oqaasertalertoq torrammik. Aamma allappoq: Pele tusagassiortumik oqaloqateqarusuppit? Messenger takuuk. Nunatta aalisagartaasa iluanaarutai qanoq innersut. Massakkut piffissaqanngivippunga, suliassaqalaarpunga, kisianni ullut arlaanni nalinginnaasumik allaffipput isumagisaramiit taakkua kikkut oqaloqatigissanerigut. Taamaammat innersuunniarigit allaffimmiut. Makkorsi allappoq: Tamanit sorsunneqarpusi, eqqissisimallusi ingerlatsigusi. Qujanarsuaq. Aa, Lars Jørgensen allaanngilaq domstol killuussisut, imarisaa saqqummiuttakkatit nalunngilagut. Eqqumavugut torrak. Immaqa unnummut uanga imatut oqalaaginnarusuppunga, qujanarujussuaq aamma tapersiisarassi, immersuisarassi. Naleqqamik tapersersuisartut, aamma tapersersuineq ajortut maani malinnaasartut qujanarujussuaq. Neriuppunga siunissami aamma Soorlu pikani inersuarmi taagiga. Kukkusimaguma nassuerutigilissaaq ataasinnguamilluunniit kannguginngivippara. Neriorsuutiginiarlugu tassa taanna, tassa livertarnera ilaasuaannassaaq. Immaqa sinilaariarluta una ullumikkut pisoq eqqartorumaarparput livemi arlaanni ilissi apeqqutissaqassagunarsivusi, kommentareqassagunarsivusi. Kisianni immaqa sinilaareerutta, aamma torersumik naammassiniassaagut. Kisianni naatsumiguna taamatut aallakaatitsilaaginnarniarlunga grupperput aatsaat naammassivoq uanga aamma angerlartussaavunga, tunniarsarilaariarlunga. Malugisinnaavara immaqa sukkasuumik oqalulaartunga. Tassa tappikaniinnarami sualummik taamatut naalakkersuineq toqqarmaartillugu periuseq eqqartuussivimmiikkatannarsisarpoq soorunami aamma uangaalluni naak nalunngikkaluarlugu, eqqortumik uagut suliassat ingerlakkigut naammassiumaarput. Taamaammat, arlallit ujartornikuuaat Kuno qanoq iliorsimanersoq. Neriuppunga tassa paasigaat ullumikkut Kuno eqqortumik, ima kukkusumik arlaannik iliornikuunngilaq kisianni ajuallatsinikuuvoq. Aap, paasisinnaavara ajuallattoqarsimappat Kuno angalaneranut, tassami. Taanna inuit ajuallattarnerat suneqarsinnaanngilaq akuerisassaavoq inuit ilaasa ajorivaat ajunngilaq. Kisianni kukkusutut inissittoqartutut, inissisimatinneqanngilaq aamma. Taamaammat neriuppunga eqqissiallattoqalaarsinnaasoq nunatta iluani kikkut kiilluussisuuppat ilaalu ilanngullugit taanna immaqa ullumikkut pikani uteqattaarneqaraluartut tunngavissaqaratik inisseeqattaarnerat immaqa qimalaarlugu naalakkersuineq immaqa sammilaarsinnaassavaa massakkut. Takussavarput. Kisianni suliassartaa oqarnittut naammassiumaarparput. Qujanarsuaq tapersiisuaannarassi aamma, malinnaasut. Soorlu oqartunga ilai naleraanngikkaluarluni tapersiisut. Qujanarujussuaq tassa, puigorneqanngilasi. Aamma rekordiliinikuulluta siunnersuutinik, ajornartorsiutigissarput tassa takusinnaaleriigaarput tassaavoq aamma tulliani rekordileeqqissagutta. Massakkut unitsereerlugu sammisassaralugu upernaamik sammisassanngoreerigut. Ja, eqqarsaatigisassavarput qanoq taanna imaattussanerlugu artukkernaveersaarniarsarigaluarpugut aamma naalakkersuisooqatigiit kisianni soorunami aamma qineqqusaarnikuuvugut tatineqarneq paasilluarsinnaavarput akuerinngivipparput USA-miit pineqarnerput nunarput centimeterinnguamilluunniit tunniussinavianngilagut aamma taanna naalakkersuisooqatigiinni tunuliaqutaassaagut tassunga inissisimaffimmik. Kisianni aamma soorunami ulluinnarsiutit puiguinnarsinnaanngilagut. Taanna aamma ujartoraluaripput neriulluta paasineqassasoq. Kisianni eqqartorumaarpugut sinneri kingusinnerusukkut. Unnuk tassunga killikkallalaarpunga naatsunnguamik neriorsuigama aallakaatitsilaarniarlunga. Qujanarujussuaq tamassinnut tusaqqissaagullu tulliani apeqqutisi amerlanerusut immaqa ilanngussuutilaarumaarpakka. Qujanarujussuaq tamassi tusaliuk.